Sa headlines kan mga barata, anunsyo ni Mayor Len Robredo na daig na siya makandidato sa pagkapresidente kang Pilipinas, pinag-urulayan. Mga orig sa sarong barangay sa Bao Camarines Sur pinagkuhanan ng blood sample para hilingon kung tinamaan kang helang na African swine fever. Kasong theft sa Calabanga Camarines Sur, nagdakol. Feria di Camarines featuring Delicioso nagpapadago sa sarong mall, digdi sa Naga. Uyan mga barata sa aldaw na ini. Ako po si Cristina Valenzuela. Naging urulay-ulay sa syudad ni Naga asin sa bilog na nasyon ang naging pahayag ni Naga City Mayor Len Robredo na daig na siya interesado sa pagkandidato sa pagkapresidente kang Pilipinas sa maabot na presidential election. Sinabi kaini na dakul pang matitibay na pwedeng magkandidato sa nasabing posisyon. Kabali sa iyang pinangaranan sina Senator Risa Hontiveros, Senator Kiko Pangilinan asin Bam Aquino maski nainot ng magsayuma. Mayor Vico Soto maski may problema sa edad asin Quezon City Mayor Joy Belmonte. Nadakol man ang pwede sa grupo mi. Si Risa, pero beses na nagsabing okay siya. Sa iling ko, si Bam sa kasi Kiko, pwede man yan. Although pareho nagsabing hapo ninda. Sa iling ko, si Vico would make a good president. Ang ano lang talaga, si edad. Ang sarupan na ihiling ko matibay na mayor na would make a good president, si Joy Belmonte. Kaya po pwede. Mientras tanto, kung maghanap ng bagong katandem si Mayor Len Robredo sa pagka-vice alcalde sa 2028 election, preparado man subuot si City Councilor Gil Rosales na kinukonsiderar ang nasabing bagay. Urog na niya na last term na niya bilang miyembro kang sangguniang panglungsod. Open ako for any possibility. Since you are graduating, so Graduating ako. Pero actually, kung may more peaceful exit ako or options, I'll go for it. Pero open man ako kung ano possibility. Sa ibang bareta, dakul na rason ang nahiling kang before kung taano ta nakakaabot sa babaw na porsyon kang dagat ang mga sira. Siring kang nangyari sa banwaan ng Pasakaw, Camarines Sur kang nakalis na aldaw. Sa paliwanag ni Ms. Weng Briones, spokesperson kang BFAR Bicol, posibleng nakaabot subuot sa pangpang ang kakanon kang mga sira o kaya nagdudulag ang mga inis sa mga darakulang sira na iyo ang nagkakakansa sa inda. Ang pagdagsakan mga sira sa hababaw na parte kang kadagatan o kaya sa mga baybayon, arog kang insidente sa Pasakaw, igwa po ining mga manlain-lain na mga factors kung taano nangyayari ini. Number one, posible na dahil sa phenomenon na inaapod na upwelling, kung sain itong mga nutrients hali sa irarom kang dagat napapaduman sa mas hababaw na parte kang tubig, which triggers the blooms of planktons. So ang mga sardinas po, they feed on planktons. So dahil hinahabol kang mga sira, itong pagkakaninda napapadpad sinda sa mga baybayon o kaya mas hababaw na parte ng dagat. Sa iba pang bareta, 2 hasta 3 aldaw ang hahalaton kang lokal na gobyerno kang Bao Camarines Sur bago ninda maaraman ang resulta kang disease investigation and blood collection na pinagkundusir kan sa indang surveillance and animal movement team sa mga may atama ning urig. Ang lakdang na ini ginibo para maaraman kung igwang helang ang mga urig sa banwaan ning Bao Camarines Sur, siring kang African swine fever. Mientras na pinagahalat ang resulta kang ginibong blood collection, kaipuan subuot na mantineron ang biosecurity sa mga piggery. May libreng disinfectant spray na itataw ang opisina kang municipal agriculturist kang nasabing banwaan. Sa ibang bareta, urual daw nagpapaluwas ng Heat Index Advisory ang City Disaster Risk Reduction and Management Office para magsirbing giya kan publiko sa kamugtakan kang panahon. Susog kay Mr. Reynor Rodriguez kang CDRRMO, tulos maghanap ning masisirungan ang mga nagtatrabaho sa luwas o na kung nakakamati ning mainit na panahon para makaiwas sa heat stroke. Ang mga personal kang Public Safety Office ang tinutugutan man na maggilid sa limpoy kung mainit na ang panahon. Prioridad pa man giraray kang City Hall ang kamugtakan kang salod kang sa indang mga empleyado. ang sinasabi kaya kang DOST Pag-asa plus si Sir Mike, ang probability halangkawon na para magkauwa kita ng kumbaga super El Nino. So going to the fourth quarter from the third quarter. So nasa second quarter na kita.
mahiling ta, talagang mainit. So, ini po ang pigaandaman ta permi on a daily basis. Ang syudad permi pong nagsishare kadtong ano ang temperature ta ngayon, ano ang dapat gibuhon kasi totoo dahil man gabos na tao hiyaon sa social media, pero hopefully maiba lang ibug po ini sa mga tao, especially itong mga naghahanap buhay na dahil maiwasan na nakababad sinda sa init. Ang pakiulay mi lang talaga kung pwedeng maggilid sa malimpoy gibuhon dahil dakol na po itong reported cases na nanruluya. Siyempre pag na-diagnose yan related sa temperature kang panahon, and very prone po kaya especially itong may mga comorbidities sa heat stroke, si mga seniors na. So kaipuhan po na maging kumbaga on our toes na dahil po kita sobrang babat. Actually ang city, si Mayor Lenny may directive na pag alas 10 onward hanggang alas 3 medyo laylo ang pagbabad sa luwas. Pero dahil man nangangulugan mapundo na sinda magtrabaho. Pero kung halimbawa nagta-traffic ka, kung kayang gumilid mo na magilid na, siyempre mas tinataon ng importansya man talaga si salud saka si safety kan sa tuyang mga kairibanan sa city. Bilang kang theft as in robbery incident sa Calabanga, Camarines Sur, nagdagdag uyang sa kuyang report. Duminagdag ang bilang kang mga insidente ng theft as in robbery sa nagkapirang barangay sa Banwaan kang Calabanga, Camarines Sur. Sigun kay Police Lieutenant Colonel Rodolfo Borromeo, epekto ini kang krisis na namamatayan ngunyan kang nasyon. Alagad kabus ng insidente ng theft as in robbery ang nasolusyonan kang PNP Calabanga sa tabang kang mga barangay peacekeeping action teams o BPATs. Ini sa kang urual daw na pagpatrolya kang PNP asin padagos na pakikipag-dialog sa komunidad. Digdi po sa Banwaan ni Calabanga, dahil nabanggit ko na po nasa panahon kita ng krisis. Nagkapira po digdi sa satuyang barangay ang mga involved sa theft and robbery. And actually, nagkapira na rin po ang satuyang caught in the act sa mga harapunan. And nasampanta na po ining kaso. Masasabi ta na ang theft and robbery digdi sa Calabanga is nagkaigwang bilang, pero iniyo sa tuyang na susolusyonan dahil ang sa tuya pong community, especially ang sa tuyang mga BPATs, mga barangay tanod, na nai-empower ta. Every day during our patrolling kan sa tuya pong tropa, nagkakaigwa po kitang dialogo, and binabanggit ta nga ni sa inda na kamo ang katabang ni digdi sa pagmantiner sa satuyang barangay, dapat magkikitang alerto. Dahil kapag alertado ang satuyang mga barangay official, barangay tanod, ang satuyang PNP, ang satuyang komunidad, kapag alertado, ini pong mararaot na elemento. Dahil mo po ini yun na kapag operate kan sa indang mararaot na kaisipan. Sigun kay Police Lieutenant Colonel Borromeo, kaipuhan kang PNP ang aktibong partisipasyon kang komunidad sa paglaban sa kriminalidad. Pakiulay man kang Calabanga Municipal Police Station sa publiko na perming pasiguraduhon na nakasarado ang mga pinto kung mahali sa harong. Isaray ang mga mamahalo na gamit asin day pagtugutan na may mahiling na oportunidad ang mga parahabon para makapambiktima. Ang pakiulay po sa komunidad, dahil po kita magpabaya sa satuyang mga gamit. Kung ang satuyang mga valuable things na nagkalat sa atubangan ta, pili ta po niyong ilaog sa satong harong, pasiguraduhan ta po ang satuyang mga pintuan na sarado, pasiguraduhan ta po na nakala, kasi habang po na nahihiling kay niyong mararaot na elemento na may pagkakataon sinda na maglamang sa kapwa, magibo at magibo ini. Pero ini po mapupugulan ta kung po hahalion ta po ang oportunidad. Pag ang oportunidad po dahil ninda mahiling, dahil man po yan magibo. Kaya ang paglaban po sa kriminalidad, tarabang-tabang po kita. Ang PNP, ang komunidad, para ini yung anti-criminality campaign ta magtagumpay. Para sa GNN TV 48 Naga, Cristina Valenzuela, Newsbreak. Sa ibang bareta, 4 na banwaan sa Camarines Sur may bagong patrol car halos sa PNP Regional Command Pipe. Susog ki Police Colonel Virgilio Olalia, dakulaon na tabang inisa sa indang pagpapatrolya.
Ang detalye sa report ni Melvin Machado. Ang epekto kay ni medyo nalilimitaran sa tuyang pagpapara biyahe kang patrol car na bako man essential yung gamit. So siyempre sinda naka-station pa rin sa mga major thoroughfares naman sila naka-standby, hindi sa loob ng station, kundi sa mga highways na if ever may responde, kaya nilang i-cover yung portion or clustering na tinatawag na yung buong bayan, ika-cluster mo siya, wherein madali mo silang maabot in case na mayroong response na inaapod. Mientras tanto, huli kan presenting krisis sa produktong petrolyo, nabawasan subuot ang paggamit kan mga patrol cars sa bakong importanteng bagay. Alagad da iman subot apektado ang seguridad na itinatao kang kapulisan. Ang mga pulis na ang nagkukondusir ng foot patrol, mientras na nakadeploy lang sa luwas ang mga patrol cars para sa mas marikas na makapagresponde. Naitao na sa 4 na municipal police station sa Camarines Sur ang bago nilang mobile patrol na pinagtao kang PNP Regional Command 5 kanakalis na simana. Aminado si Police Colonel Virgilio Olale Jr. na dakulaon na tabang sa kapulisan ang pagkakaigwa ng bagong mobile patrol na magagamit sa saindang pagpapatrolya. Ayun na-distribute na sinda yung 4 na patrol car na bago sa bayan ng San Jose, Presentacion, and Tigaon, and ano pa yung sarap? Yes, Garcio Terena. Alam niyo naman na itong patrol cars natin napaka-importante dahil ito yung backbone ng police operations. Nagbibigay siya ng essential mobility, visibility, and rapid response capabilities ng mga police stations if ever na mayroong mga re-respondihan. Sinabi man ni Police Colonel Virgilio Olale Jr., Provincial Director ng PNP Camsur, na may dakulang obligasyon ang driver kanasabing patrol vehicle. May mga aagyan man subot na training ang mga drivers para maaraman ninda ang tamang pag-ataman kang bagong patrol car. Siyempre, pangalagaan natin yung patrol car dahil diyan nakasalalay yung effectivity ng ating mga responses. And sharing man sa mga drivers, igwayan ng kakibat na accountability if ever na maraot ang patrol car dahil sa indang kapabayaan. Para sa GNN TV 48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Sa iba pang police report, ipinasairaram mo niya sa debriefing as in documentation ang sarong dating miyembro kang rebelding grupo na nagbalik loob sa gobyerno duman sa Matnog Sorsogon. Si Alias J, 26 years old, naging squad leader kang Sub-Regional Committee 3, kang Sub-Regional Guerrilla Unit, kang Bicol Regional Party Committee, ang voluntaryong nagsuko sa Matnog Municipal Police Station kasuod mang ugto. Ang pagsuko kanasabing dating rebelde, ang resulta kan padagos na kampanya kang gobyerno para kumbinsiron ang mga natatandang miyembro kang armadong grupo na magbalik loob na sa gobyerno para makaibahan ang saindang pamilya. Sa ibang bareta, open pit mining sa Paracale kinontra kan mga taga-probinsya ng Camarines Norte. Ang detalye sa report ni Juan Carlos Aguirre. Nakaresibin makusog na pagkontra hali sa mga Kamnorteño ang open pit mining sa irarom kan Paracale Gold Project kan Golden River Mining Corporation o GRMC sa Banwaanin, Paracale. Puon pa sana kan ginibong public hearing kasuodma, tulos na pinagdenunsyar kan mga Paracaleño ang arog kaining klase nin pagmimina sa dakulang parte kan Barangay Tawig, Tugos, asin kasalugan kan nasabing banwaan. Nahahadit ang mga residente sa posibleng epekto kan open pit mining sa kapalibutan, salud, pati na sa kabuhayan kan mga komunidad. Sa ibong kan mga paliwanag kan kumpanya, kasabay kan promisa na matao nin dakol na trabaho ang proyekto. Makusog pa man giraray ang pagkontra kan publiko, kasabay kan pangapudan na punduhon na ang proyekto, asin no open pit mining sa Paracale. Piglalauman na ang mga opinyon asin rekomendasyon halay sa public hearing ang magiging basihan kan desisyon kan mga ahensya dapit sa kapaladan kan nasabing proyekto. Ang Paracale Golden Project kan GRMC sarong open pit mining project na may hiwas na 5.50 hectares asin nababanga sa duwang lugar nin pagmimina na ang target iyo ang pagmimina nin Bulawan asin Plata sa lugar. Apwera pa ini sa sarong 1.73 hectares na mill plant
na Iguaman Chemical Waste Disposal Facility. Para sa GNN TV 48 Naga, ini si Juan Carlos Aguirre, Newsbreak. Padagos sa mga bareta, aabuton sa 150 exhibitors ang nagpapartisipar ngunyan sa 5 aldaw na Perya de Camarines featuring Delicioso na pinapanginotan kang Department of Trade and Industry Camarines Sur. Obheto kan nasabing trade fair na masuportahan ang saradit na negosyante na makahanap ng mabakalkan sa indang mga produkto. Sa pagbukas kasuod kang Feria de Camarines featuring Delicioso, yaon man si DTI Regional Director Dindo Nabol para suportahan ang aktibidad asin ang mga negosyante. Ang masisiram na kakanon ang tampok ngunyan sa Feria de Camarines. Sa nagpapadagos na Oragon Basketball League Season 2, WB Sofia Cup, abangan ang sagupaan kang USI Falcons versus UNC Greyhounds sa Game 1 asin CBS-UA Buffaloes kontra NCF Tigers. Poon alas 2 ngayon na hapon sa GNN Naga Digital TV Channel 48.1 asin sa Oragon Sports TV Facebook page. Yan ang mga bidang baretang nakalap kan mas pinakusog na puwersa kang GNN TV 48 Naga News and Bicol Affairs. Dahil malingaw na i-follow ang Samuyang official Facebook page, GNN TV 48 Naga. Madagos kaming mahatod din mga baretang garantisadong nangingenot asin napapanahon. I-hit ang subscribe button sa Samuyang official YouTube channel, GNN TV 48 Naga, para updated kita sa mga bareta asin istoryang bidaan Bicolano, maski aldaw ng Sabado. Ako po si Cristina Valenzuela, asin ini ang GNN TV 48 Naga Newsbreak Weekend. The digital age is here. They warn us of a cold, efficient world where the human touch is lost to automation. But we refuse to accept that choice. At Naga College Foundation, we believe the best future is one led by heart. We equip you with the skills you need to thrive. From our dynamic programs in finance and business, to the hands-on fields of IT and engineering, through our vital health sciences, our justice programs in criminology, and the crucial roles of education in the arts, we cover the entire spectrum of tomorrow's workforce. Here, you don't just become future ready, you become a worker with empathy, a leader who understands that technology must serve humanity. Choose the college that prepares you not just for the job, but for the world. The future is here at NCF. Enroll at Naga College Foundation. Let us build a brighter, kinder tomorrow. Naga College Foundation has built futures through learning. Today, we carry that same purpose into a new frontier where learning goes beyond the boundaries of the classroom, with technology helping students bridge between potential and opportunity. With the digital age challenging us to rethink what learning means, how can we strengthen our communities and shape generations of leaders who will carry the spirit of service and excellence beyond our campus? Digital transformation is not just about adopting technology for the sake of it. It's about widening the path to opportunity. Every learner can access the same quality of education with the same confidence to thrive in a fast-changing world. With the support of digital platforms and our partnership with Samsung, every teacher and student is now equipped with a Galaxy Tab A9 Plus. The single step has transformed access to learning, allowing classes to continue wherever our learners are, regardless of circumstance or environment. Our educators are no longer limited to traditional teaching method. They have been trained to use app and online platforms to create interactive, data-driven lessons that adapt to how each student learns best, bringing energy and relevance into every subject. Students in turn
are collaborating digitally across teams and disciplines, mirroring the very environments they will soon enter in the professional world. We have taken learning beyond the classroom, empowering teachers to inspire and students to lead by embracing technology and making tablets part of our curriculum. Our digital transformation is not simply an adaptation, it is transformation driven by purpose, guided by innovation, and anchored in our belief that education must always serve people first. Our mission to democratize technology in education has taken a significant step forward with Samsung. By empowering every student to leap into the future, we ensure that true transformation begins where opportunity is shared by everyone, everywhere. Seeing clearly shouldn't mean traveling far from home. At Camsur Eye Center, world-class care is right here in the heart of Rinconada and the Bicol region. With advanced diagnostic tools, ophthalmology specialists, and a team that treats you like family, we bring expert eye care. From children's screenings to managing cataracts, glaucoma, and diabetic eye conditions without the need for long trips. Because your vision matters, and so does your time. Camsur Eye Center, world-class eye care just around the corner. Tanga ta diri ko nababay na GNN TV48 Naga. Kalma. Lumipat lang ang GNN TV48 Naga sa channel 48.1. What? Direk, ang simple lang ng solusyon dyan. Kunin ang remote, pumunta sa menu Setup o Settings, at hanapin at pindutin ang scan at hintayin. Then, boom! Balik na si GNN sa Channel 48 mo. Para sa mga balitang nangunguna at napapanahon, At sa mga programang swak sa panlasa mo. tutok lang sa GNN TV 48 Naga, Bida ang Bicolano. Ano nga ba ang go bag? Ito ay isang halimbawa ng go bag. Maring ito ay isang maging backpack, duffel bag, or sa pagkakataong ito, ang aking go bag ay isang dry bag. Ano nga ba ang laman ng aking go bag? Tubig, pagkain, at gamot. Hygiene kit. Meron pa ako ditong sabon, toothbrush, toothpaste, at shampoo. Flashlights and headlamps. Advisable na magdala po tayo ng power bank. Of course, your communication device, notebooks, and other documents. Duct tape and masking tape. Working gloves. First aid kit. At this moment po, naglagay po ako ng dalawang klaseng rope. Raincoat. Meron po ako ditong mirror. Extra batteries. Whistle. Ang layunin ng Bureau of Fire Protection ay ligtas na buhay at ari-arian. Sa muli po, ako ay si Fire Officer Juan Baquero from Bureau of Fire Protection, Naga City Fire Station na nagpapaalala, laging maging handa para ligtas sa sakuna. The future is a race. At Naga College Foundation, we don't just keep up. We set the pace and we change the game. College of Business and Management, where ideas grow into enterprises. College of Teacher Education, shaping minds that shape the nation. College of Health Sciences, where compassion meets innovation. College of Engineering, designing solutions that redefine tomorrow. College of Arts and Sciences, fueling creativity, culture, and connection. College of Accountancy and Finance, empowering the economy through mastering numbers and markets. College of Criminal Justice Education, protecting communities with excellence and integrity. College of Computer Studies, coding the language of the future. And with NCF micro-credential programs, you don't just wait for the future. You leap into it. Gain and demand skills fast, short, powerful, and flexible. Designed to fit your life and fuel your career. 8 colleges, endless possibilities, and micro-credentials to keep you ahead of the game. Be a champion, be a
today. NCF's the quest, lights lining your way. At the Naga College Foundation Basic Education Department, we provide an environment where innovation is nurtured and resources promotes collaboration and discovery. Our students benefit from hands-on learning in cutting-edge science and technology laboratories, bridging theory with practical application. We maintain a supportive institutional framework, ensuring a safe, clean, and academically focused atmosphere for every student. Beyond academics, our comprehensive facilities, including sports, develop leadership, teamwork, and discipline. NCF is proud to be a LASSO accredited institution, a recognized mark of excellence and high-quality education. This is Naga College Foundation Basic Education Department. Changing the game. At NCF, we're all about that holistic grind. Hands-on training, real-world experience, and affordable education that gets you industry ready. Shoot to edit, dito from concept to screenwriting. From shooting to editing to actual broadcasting, NCF is the first and the only school that has its own operational television and radio stations. No boring stuff, just real skills for the real world. G ka na ba? Be a tiger today.